videonya mati. Sampah. Kita buka. Nar tuh. Ini yang katanya 500 juta rupiah. Wadaw. Sampah segini, guys. Kurang bohong. Plus di dalamnya ada pesawat. Di dalam kertas ini tadi ternyata ada bonus pesawat gaming. Sebentar, kita buang dulu sampahnya. Oke, gitu aja dari saya ya teman-teman. Ini cuma segini doang, 500 juta dan wadahnya coklat bening-bening. Oke, goodbye.